Уӕ райсом хорз наргътилнадмӕ кӕсджытӕ! Рӕсугъд уалдзыгон райсомтӕ у кӕнӕд. Куыд тынг ӕнхъӕлмӕ кастӕн уалдзӕджы райдианмӕ, уый дын мӕ бон зӕгъын дӕр нӕу, Арсен. Уый канд ды нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт адӕм дӕр афтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсысты нӕ уалдзӕгмӕ. Кӕд нын боныхъӕд нырма ницы ныфсы бӕры, хурбонтӕй уӕддӕр мӕм ӕрбакалд царды комы тӕф йе ппӕт тыхтӕй ӕмӕ монцтӕй. Мӕ зӕрдӕ циндзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Уый ма, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ уарзондӕр бӕрӕгбӕттӕй иу уалдзӕджы вӕййы. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕстӕм мартъийы тыххӕй дзурыс, нӕ? Уый уыд сылгоймӕгты барты сӕраппонд тохы бон. Уӕрӕсейы 1917 азы ӕстӕм мартъийы Петербургы хуымӕтӕг кусӕг сылгоймӕгтӕ рацыдысты забастовкӕмӕ, цӕмӕй сын хъӕлӕс кӕныны бартӕ радтой. Фӕстӕдӕр 1921 фыццӕгӕм азы ӕстӕм мартъийы сфидар кӕндзысты Ӕппӕтдунеон сылгоймӕгты бон. Уӕдӕ Клара Цеткин ӕмӕ Александра Калантай дӕр уыцы хъуыддагмӕ цы ахсджиаг хай бахастой, уый дӕр зонӕм. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕстӕм мартъийы бӕрӕгбон кӕд фыццаг фылдӕр политикон уыд, уӕддӕр фӕстӕдӕр сси уалдзӕджы ӕмӕ сылгоймаджы нысан. Уӕлдай хатт нӕ уарзон мадӕлтӕн, хотӕн, бабутӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнӕм дидинджыты бӕстытӕй ӕмӕ хъарм ныхӕстӕй. Уымӕй хуыздӕр ма цы хъуамӕ уа? Раст у, уӕдӕ мах, нӕлгоймӕгтӕн ма ис рӕстӕг, цӕмӕй нӕхи хуыздӕр бацӕттӕ кӕнӕм. О, уымӕй раст зӕгъыс, Арсен, рӕстӕг дын ис, махӕн та нӕй, уымӕн ӕмӕ дарддӕр ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм, уӕ хорзӕхӕй. Уӕ райсом хорз зынаргъ телеуынады кӕсджытӕ. Хорз райсомтӕ уыл цӕуӕд. Абон мах стӕм Дзӕуджыхъӕуы центры ӕмӕ ацы уынг проспектмӕ тынг хӕстӕг у ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, зӕронд уынг у. Фӕлӕ Ленины ном хӕссы, уый размӕ та ӕндӕр цыдӕр ном хастаид. Ном нӕ, фӕлӕ нӕмттӕ. Йӕ фыццаг ном уыди Дворянская, уый фӕстӕ та Лорис Меликовская уынг. Лорис Меликов чи уыди, уый зоныс? Зындгонд адӕймаг у, хъуыстгонд у, уымӕй ӕмӕ уыди Терчы областы хицау, уыдис инӕлар, хӕстон адӕймаг. Стӕй йӕ карьерӕ раивта Бетъырбухмӕ ӕмӕ уым сси Уӕрӕсейы империйы мидхъуыддӕгты министрӕй. Йӕ заманы, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бӕлвырд куыд у, Дзӕуджыхъӕуы гом цыдис бирӕ ахуырадон уагдӕттӕ. Стӕй ма уырыссаг драмӕйы театр, фыццаг, фыццаг театр Цӕгат Кавказы. Абон та нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн радзурдзыстӕм дыууын стӕм хӕдзары тыххӕй. О, ӕмӕ ацы хӕдзар куыд ӕм кӕсын, афтӕмӕй тынг аив конд у. У йӕ бакастмӕ гӕсгӕ зӕронд хӕдзӕрттӕй. Куыд ӕм кӕсын, афтӕмӕй йӕ хицау, чи дзы царди, уый хъӕздыг адӕймаг уыдаид. О, раст дӕ. Дыууынӕм ӕнусы райдиан ацы хӕдзары царди Самуил Шихман. Мӕнӕ йыл ахӕм къӕй ис. Мемориалон къӕй. Мемориалон къӕй, о, мӕ дзы фыст Тогуызты Хъауырбеджы ном. Советон Цӕдисы хъайтар ма мӕнӕн ныры дугмӕ Ирыстоны цы фӕстаг хъайтар баззад, уый уыд. 2007 азы ацыди ацы дунейы. Ӕрӕджы та йын мӕнӕ ахӕм мемориалон къӕй сӕвӕрдтой. Ӕвӕццӕгӕн ӕй искуы фехъуыстай, зарӕг дӕр ма скодтой Тогуызты Хъауырбеджы О, уый зындгонд, хъуыстгонд зарӕг у. Тынг цымыдисаг байхъусын ӕм ӕмбӕлы, чи йӕм нӕ хъуыста. Нӕ зӕрдыл дарӕм ацы равдыст уӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыдис ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ. Дзӕбӕх ут! Оля, дӕхи искуы конкурсты фӕлвӕрдтай? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Арсен, ормӕст скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд заргӕ дӕр кодтон, ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр кастӕн. Ӕмӕ дӕм куыд каст, уӕд ӕй бамбӕрстай, дӕ цард аивадимӕ кӕй сбӕтдзынӕ? О, Арсен, ӕвӕццӕгӕн, о, уӕд равзӕрстон мӕ дӕсныйад, мӕ царды дӕсныйад. Абон та тынг ахсджиаг у, мӕнмӕ гӕсгӕ ме рыгон лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ сӕхи кӕй фӕлварынц нӕ адӕмы истори ӕмӕ ӕвзагимӕ баст конкурсты, уый. Фӕнды сӕ ирон бӕрӕгбӕтты тыххӕй дӕр фылдӕр базонын, сӕ мыггаджы равзӕрд раиртасын, уымӕй ма цымыдисагдӕр цы хъуамӕ уа? Разы дӕн демӕ, Оля. Уымӕн ӕвдисӕн сты нӕ студийы уазджытӕ дӕр. Ӕрвылаз нӕ республикӕйы цы конкурс «Ирон дӕн ӕз» арӕзт ӕрцӕуы, уый архайджытӕ. Уыдон сты Ӕрыдоны ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Байты Лианӕ ӕмӕ йӕ ахуыргӕнинаг Лазарты Тамерлан. Уӕ райсом хорз, Лианӕ, Тамерлан! Уӕ райсом хорз! Тынг ӕхсызгон у абон ацы райсом махимӕ кӕй стут, уый. Фыццаджыдӕр нӕ фӕнды афӕрсын сымах, ӕвӕццӕгӕн мӕ ахуыргӕнӕгӕн мӕ ахуыргӕнинагӕн сӕ райсомтӕ алыхуызон райдайынц. Ӕмӕ куыд хицӕн кӕнынц, уый тыххӕй ма нын радзурут. Лианӕ, дӕу уал афӕрсӕм. Мӕ райсом райдайы тынг хъӕлдзӕгӕй. Райсомӕй раджы сыстӕм, мӕхи бацӕттӕ кӕнын мӕ уроктӕм ӕмӕ азгъорын. Уайтагъд. Ӕмӕ алы бон дӕр афтӕ райдайы райсом, ӕви кӕддӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ цыдӕр ӕвзӕрдӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм вӕййы. Алы хатт дӕр вӕййы фӕйнӕхуызон. Тамерлан, дӕуӕн та куыд райдайы дӕ райсом? Райсомӕй ӕнцонтӕй фӕгӕпп кӕн, мӕхи бацӕттӕ кӕн, ма цӕуын мӕ скъоламӕ. Ӕмӕ ер ӕз мӕхи куы рхъуыды кӕнын сабийӕ, о, тынг зынтӕй-иу райхъал дӕн райсомӕй, цӕмӕй скъоламӕ ацӕуын. Кӕддӕр ӕнцондӕр, кӕддӕр зындӕр-иу мын уыдис, ӕмӕ дӕуӕн та куыд вӕййы, алы хатт дӕр ӕнцонтӕ сыстыс? Уымӕ гӕсгӕ Тамерлан сӕумӕрайсом рагӕпп кӕны ӕмӕ фӕлтӕрӕнтӕ акӕны, спортивон фӕлтӕрӕнтӕ атезгъо кӕны. Йӕхи нӕ фӕрсы. Тамерлан. Нӕ вӕййы? Вӕййы, зӕгъ. Вӕййы. Вӕййы. Уый дын хорз лӕппу. Хӕдзарӕй скъоламӕ фӕндаг уый дӕр тезгъо, нӕ? Тынг раст зӕгъыс. Уӕдӕ афӕрсӕм уӕ, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй стут мӕнӕ ирон дӕн ӕз архайджытӕ, уӕлдайдӕр мӕнӕ Тамерлан, ды та куыд ахуыргӕнӕг Лианӕ бацӕттӕ кодтай, ӕмӕ ма нын уыцы ӕркасты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурут. Лианӕ, дывӕццӕгӕн райдай. Ацы ӕркаст ӕххуыс у алкӕцы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ дӕтты бирӕ хъомылад, стыр хъомылад дӕтты сывӕллӕттӕн рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Ахуыр нӕ кӕны традицитыл, фыдӕлты традицитыл, ӕгъдӕуттыл. Ис дзы бирӕ бӕрӕгбонтӕ, хъӕуы сыл ӕрдзурын ӕмӕ сӕ сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц зӕрдиагӕй. Ис дзы стыр, стыр хъомылад. Уый йӕ сӕйрагдӕр нысан уый у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ фылдӕр дзурой, ӕвӕццӕгӕн, иронау, цӕмӕй ӕгъдӕуттӕ зоной. Сӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ, традицитӕ, бӕрӕгбонтӕ. Мӕ йӕ куыд зонӕм, афтӕ уыцы ӕркаст тынг парахат у, нӕ? Ӕмӕ дзы алы хуызы ис хи равдисын, нӕ? Сымах уӕхи куыд цӕттӕ кодтат, бӕлвырддӕр ма нын уый зӕгъ, цӕй тыххӕй цы рахастат сценӕмӕ йӕ схонӕм, нӕ, уыцы ӕркастмӕ? Цӕттӕ кодтам нӕхи тынг зӕрдиагӕй. Фыццаг къӕпхӕн уыдис мыггаджы тыххӕй мыггаджы равзӕрд. Тамик тынг бацархайдта, цӕмӕй йӕ мыггаджы истори, йӕ мыггаджы мӕсгуыты тыххӕй сдзура, сӕ равзӕрды тыххӕй тынг бирӕ бацархайдта, цӕмӕй сыл ӕрныхас кӕна. Ӕмӕ йын къух дӕр бафтыдис уыцы хъуыддаг, афтӕ зӕгъон. Ӕвӕццӕгӕн Тамерланы бафӕрсын хъӕуы нӕ бӕлвырддӕр, цас зонындзинӕдтӕ базыдтай дӕхи цӕттӕгӕнгӕйӕ ӕви алцыдӕр зыдтай? Иуылдӕр сӕ нӕ зыдтон, мӕхи куы бацӕттӕ кодтон, уӕд базыдтон бирӕ ног ӕгъдӕуттӕ. Лиана, ӕнӕмӕнг ацы ӕркаст фыццаг къӕпхӕн кӕм райдыдта? Районы уыдис фыццаг ӕркаст, фыццаг къӕпхӕн райсы ӕркастӕн. Ӕмӕ дзы чи рамбылдта, уыдон та ӕрвыст ӕрцыдысты Дзӕуджыхъӕумӕ. Дзӕуджыхъӕумӕ. Ӕрвыст ӕрцыдысты Йӕ дзы цал Дзӕуджыхъӕумӕ. сывӕллоны уыди, цал сывӕллоны архайдта? Уыдис дзы 12, кӕд нӕ рӕдинот ӕви 11, 12 сывӕллоны. Уыдон алы районтӕй уыдысты? Алы районтӕй уыдысты. О, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ дӕр алыхуызон рӕстӕг сӕхи фӕлварынц. Мӕ уый та цӕмӕн? Ӕмӕ уӕм куыд кӕсы, уый раст у ӕви? Уымӕ гӕсгӕ уый раст у, уымӕн ӕмӕ лӕппутӕн вӕййы сӕ фӕлварӕн Джиоргуыбайы мӕйы. Мартъи мӕй та вӕййы сылгоймӕгтӕн, чызджытӕн, черкаст. Лиана, дӕумӕ гӕсгӕ ацы ӕркаст исты пайда хӕссы ӕрыгон фӕлтӕрӕн? Ацы ӕркаст тынг пайда хӕссы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, уымӕн ӕмӕ дӕтты стыр хъомылад фыццаджыдӕр афтӕ зӕгъдзынӕн. Сывӕллӕттӕ хъуыды кӕнынц сӕ ӕгъдӕуттӕ, се гъдӕуттӕ хъуыды кӕнынц, сӕ традицитӕ хъуыды кӕнынц уыдон сӕ бӕрӕгбонтӕ ӕмӕ сыл кусынц. Тамерлан, дӕумӕ гӕсгӕ та пайда хӕссы ӕрыгон фӕлтӕрӕн? О, райсынц бирӕ зонддзинӕдтӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ уымӕй у пайда ацы конкурс. Ӕнӕмӕнг ӕгъдӕутты дӕр базонынц, иронау дӕр дзурынц, ӕвӕццӕгӕн, мӕ уый тынг пайда хӕссы мӕнмӕ гӕсгӕ. Тынг актуалонӕй зӕгъӕм, нӕ тынг арӕх здӕхын райдыдтой фӕсивӕд дӕр сӕ уидӕгтӕм, афтӕ сӕ схонӕм. Мӕ уый цӕимӕ баст у, куыд ахуыргӕнӕг ды куыд зӕгъдзынӕ, Лянӕ, куыд дӕм кӕсы? Зӕй афтӕ зӕгъдзӕн, ӕмӕ рохуаты аззадысты бирӕ традицитӕ, бирӕ ӕгъдӕуттӕ, стӕй уырыссагау дзурынц бирӕ сывӕллӕттӕ. Фылдӕр афтӕ зӕгъдзӕн, уый раст нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тыххӕй ацы ӕркаст тынг пайда хӕссы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Йе зӕгъгӕ, ацы ӕркасты кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ зӕгъгӕ, цӕмӕй нӕ ӕрыгон фӕлтӕр, нӕ сывӕллӕттӕ цӕмӕй иронау дзурой, уый тыххӕй ды дӕхӕдӕг цы скӕнис, цавӕр мадзӕлттӕ скӕнис? Уый тынг зын зӕгъӕн у. Ацы фарстӕн дзуапп тынг зынтӕй раттӕн, уымӕн ӕмӕ иу уысмӕ ацы ахӕм хъуыддӕгтӕ саразӕн нӕй. Ууыл хъӕуы тынг бирӕ кусын, тынг бирӕ дзурын. Афтӕ чи фӕдзуры, ома иронау дзурут, зӕгъгӕ, уыдон сӕхӕдӕг фылдӕр фӕдзурынц уырыссагау хӕдзары. Уый рацӕуы хӕдзарӕй, стӕй уӕд рацӕуы сывӕллӕтты рӕвдауӕндонӕй, стӕй скъолайӕ. Алкӕцы ныййарӕг дӕр хъуамӕ йӕ сывӕллонимӕ куса, фылдӕр архайа, цӕмӕй йе взаг рох ма уа. Фылдӕр мӕмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ныййарджытӕй у. Ныййарджытӕй у. Ӕмӕ мӕнӕ ацы ркаст дӕр ирон дӕнызы руаджы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ирон ӕвзаг, ирон националон истори дӕр парахатдӕр кӕны. Ӕмӕ цал азы цӕуы ацы ркастыл? Ацы ркастыл цӕуы бирӕ азтӕ. Нӕхи бацӕттӕ кӕнӕм мах гӕнӕн куы уыд алы хатт дӕр. Сывӕллӕттӕ бацархайынц, алчи базоны фылдӕр йӕ мыггаджы тыххӕй ӕрмӕг. Тамерлан дӕр афтӕ базыдта тынг бирӕ ӕрмӕг йӕ мыггаджы тыххӕй. О, фӕнды мӕ фӕрсын Тамерланы, ног та куы уа ахӕм гӕнӕнтӕ, зӕгъгӕ, уӕд дӕхи афӕлвардзынӕ ма ногӕй цы ркастмӕ? Мӕм гӕсгӕ, о. Нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн дӕр тынг ахсджиаг уаид, куы бакӕсиккой видеоӕрмӕгмӕ, уӕд. О, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр афтӕ у. Бакӕсӕм. Ӕз дӕн Лазар Тамерлан, райгуырдтӕн ӕмӕ цӕрын Хъӕдгӕроны хъӕуы. Райгонд ӕмӕ сӕрыстыр дӕн мӕ мыггагӕй. Нӕ мыггаджы истори райдыдта Иры хӕхты. Ӕдӕппӕтӕй нӕ мыггаг у 300 хӕдзары бӕрц. Лазартӕ цӕрынц Дзӕуджыхъӕу, Елхоты, Алагиры, Беслӕнхъӕу, Хъӕдгӕроны, стӕй ма Лазартӕ цӕрынц Хуссар Ирыстоны дӕр. Лянӕ, дӕуӕн дзы дӕ зӕрдӕмӕ ацы ӕркасты фылдӕр цы цӕуы? Алы фарст дӕр у тынг ахсджиаг ацы ӕркасты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сывӕллон фылдӕр куы базоны ме мыггаджы тыххӕй, уый вӕййы цымыдисдӕр. Стӕй хъуыды кӕны, зоны йӕ рагфыдӕлты традицитӕ, ӕгъдӕуттӕ, истори. Лӕмбынӕг ӕрдзуры мӕсгуыты тыххӕй дӕр, ӕмӕ уый вӕййы тынг ахсджиаг ӕмӕ пайда йӕ дарддӕры рӕзтӕн ӕмӕ хъомыладӕн. Цал хатты архайдтат ацы ӕркасты? Иу фондз-ӕхсӕз хатты архайдтам. Ну, куы чызгимӕ, куы та лӕппуимӕ. Тамерлан, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ды аивады дӕр дӕхи тынг фӕлварыс, уӕлдайдӕр уӕ скъолайы ис ахӕм къорд, театралон къорд, зӕгъгӕ, ӕмӕ уым цавӕр сурӕттӕ, цавӕр фӕлгонцтӕ дӕм ӕрхауди, уый тыххӕй ма нын зӕгъ. Архайын нӕ скъолайы театры къорды сӕвӕрдтам театр Дадолты мад ахъазтӕн дзы Сымси. Рола. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис? О, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Тамерлан, ам дӕ ӕнӕбафӕрсгӕ хъуамӕ фӕуон, дӕ цард дӕ ӕнӕмӕнг аивадимӕ сбӕттын фӕндыд? Мӕ цардмӕ фӕнды сбӕттын зӕххыты куыстимӕ. Федтай Арсен, сценӕ дӕр, зӕххы куыст дӕр иумӕ сты. Уым дӕр йӕхи афӕлвардзӕн, уым дӕр йӕхи афӕлвардзӕн дарддӕр, да? Ӕмӕ дӕ фӕндтӕ дӕ къухы бафтӕнт, Тамерлан. Бузныг. Бузныг уын, Лянӕ, Тамерлан, ахӕм стыр куыст кӕй кӕнут, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тынг пайдахӕссӕг у фӕсивӕдӕн дӕр ӕмӕ куыд дӕнцӕг у мӕнмӕ гӕсгӕ, Тамерлан ацы куыст кӕй кӕны, уый тыххӕй. Уӕдӕ ма ӕнӕмӕнг ам хъуамӕ бузныг зӕгъӕм, Оля, чи рхъуыды кодта ацы ӕркаст, уымӕн. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, стыр бузныг ын зӕгъӕм. Ӕмӕ сымахӕн дӕр бузныг, кӕй нӕ Бузныг, кӕй саккаг кодтат, стыр бузныг уын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд ӕмӕ ирон истори ӕмӕ аивады кой кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕ уыдзӕн, Тӕбӕхсӕуты Балойы номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры ном куы не ссарӕм, уӕд. Куыд зонӕм, афтӕмӕй хӕрз ӕрӕджы ацыдис адӕмы уарзондӕр комедитӕй иу, премьерӕ «Дыууӕ чындзӕхсӕвы». О, Арсен, Саламты Къола ӕмӕ Брытъиаты Зарифӕйы пьесӕ над театры сценӕйыл ӕвӕрд ӕрцыдис ӕртыккаг хатт. Ног спектаклы сӕйраг хъайтарты сурӕттӕ сценӕмӕ рахастой ӕрыгон фӕсивӕд, театрмӕ хӕрзӕрӕджы чи ӕрбакъахдзӕф кодтой, уыдон. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕхи хорз равдыстой, уымӕн ма адӕмы зӕрдӕмӕ спектакль тынг фӕцыдис. Хъыгагӕн, премьерӕмӕ нӕ бахаудтӕн, фӕлӕ иннӕ хатт куы уӕд ӕнӕмӕнг ацӕудзынӕн. Хонын дӕ зӕрдиагӕй, Арсен, ныр та уал бакӕсӕм нӕ дарддӕры ӕрмӕгмӕ. Уӕ райсомтӕ хорз, нӕ зынаргъ адӕм! Абон мӕ цӕстӕнгас фӕнды ӕрлӕууын кӕнын фондз ахсджиаг анализы, туджы анализты, кӕдоны фӕдыл махӕн нӕ бон у нӕ ӕнӕниздзинады уавӕры тыххӕн базонын. Фыццаджыдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр анализ туджы анализмӕ хауы иумӕйаг анализ, кӕцы арӕх мах сымахимӕ раттӕм ӕмӕ ӕвдисы, судзаг низ ис адӕймаджы организмы ӕви нӕ ӕмӕ истӕмӕй цухгонд у ӕви нӕу. Дыккаг анализмӕ хауы биохимикон туджы анализ, биохимический анализ крови, ӕмӕ ам мӕн фӕнды ӕрлӕууын ахӕм бӕрӕггӕнӕнтыл, кӕдонмӕ хауынц общий белок ӕмӕ сӕкӕр. Общий белок адӕймагӕн йӕ организмы ныллӕг куы вӕййы, уӕд уый рабӕрӕг вӕййы йӕ буарыл дӕр, сӕры хъуыныл, ныхтыл. Адӕймаг йӕхи ӕвзӕр ӕнкъарын райдайы. Сӕкӕр та сбӕрӕг кӕны ӕмӕ йӕ афойнадыл рабӕрӕг кӕны сӕкӕры низ. Иннӕ анализмӕ хауы тиреотропный гормон, уый дӕр исынц тугӕй. Ӕмӕ уый ӕвдисы, уырыссагау щитовидный железа кӕй хонынц, уый куыст ӕмӕ метаболизм. Иннӕ анализмӕ та хауы ферритин, кӕцы ӕвдисы адӕймаджы йӕ организм куыд кусы, уый. Фӕнды мӕ фӕстагмӕ ӕрлӕууын витамин D, кӕцы хъазы ахсджиаг бынат адӕймагӕн йӕ организмы, уый тыххӕнмӕ ӕвдисы адӕймагӕн йӕ иммунитеты куыст, йӕ гормоналон системӕйы куыст. Адӕймаг дзы цухгонд куы вӕййы, уӕд уый дӕр афтӕ рабӕрӕг вӕййы, куыд йӕ буарыл, йӕ сӕрыхъуыныл, йӕ ныхтыл, йӕ куыст, йӕ куыстхъомылдзинадыл ӕмӕ иннӕтыл. Йӕ нормӕ та у ӕртынӕй нӕуӕдз нанограмм на миллилитр. Дзӕбӕх ут, ӕнӕниз ут, ӕнӕцухгонд ут алы витаминтӕй дӕр. Гыццыл раздӕр нӕ абоны равдысты бафиппайдтам, куыд хорз у, фӕсивӕд се ргом сӕхи историмӕ здахын кӕй райдыдтой, уый. Ныртӕккӕ та уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм, йӕ адӕмон аивадимӕ лымӕн чи у, ирон уӕлӕдарӕсӕн иттӕг хорз чи зоны, гыкъынатӕ аразӕг ӕрмдӕсны. Уый у Ӕгайты Фатимӕ. Афӕрсӕм ӕй, кӕддӕра куыд ахсджиаг у абон йӕ дӕсныйад, цы пайда хӕссы рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Дӕ райсом хорз, Фатимӕ, тынг ӕхсызгон у, кӕй сӕмбӕлдтӕ абон ацы райсом нӕ студийы. Кӕй райсом, уый хорзӕх. Ӕмӕ йӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй Фатимӕ иунӕгӕй не рбацыди. Йемӕ йӕ диссаджы куыстытӕ нӕ студи нын саив кодтай, Фатимӕ, мӕнӕ кӕсӕм, мӕ дисӕй мӕлӕм. Мӕнӕ фӕнды тагъддӕр, цӕмӕй нын мӕнӕ ацы диссаджы рӕсугъддзинӕдты тыххӕй радзурай. Ацы гыкъынатӕ сты иууылдӕр ирон уӕлӕдарӕсы конд. Ӕмӕ фыццаджыдӕр мӕ бон зӕгъын цы у нывӕфтыдимӕ, рагон дзаума куыд кодтой, афтӕ. Къухӕй конд, кӕрӕй-кӕронмӕ, цӕсгом нывгондӕй мӕнӕ стылдӕртӕ чи сты, уыдон ӕлыгӕй конд сты. Ӕлыгӕй. Ӕз дӕр ма сӕм бавнӕлдтон Арсенмӕ, уыдон уӕззаудӕр сты, ма зӕгъын, афӕрсынӕн Фатимӕйы цӕмӕн. Ӕнӕуи сты хӕдзар аив кӕнынӕн, стӕй мын афтӕ куыстуаты искуы сӕ сӕвӕрынц бацамонынмӕ, ома о, йӕ ирон адӕймаг кусы, зӕгъгӕ, ӕмӕ ирондзинад кадджын у ацы куыстуаты, зӕгъгӕ, афтӕмӕй. Ӕлхӕнгӕ дӕр сӕ фылдӕр уый тыххӕй бакӕнынц. Уыдис мын ахӕм адӕймаг, Испанимӕ сӕ чи арвыста, уый, ӕмӕ мын уым, дам, мӕ кӕстӕр кӕстӕр цӕра, ӕмӕ, дам, мӕ фӕнды гыццылӕй куыд уына ӕмӕ куыд зона, ирон адӕймаг цы уӕлӕдарӕс дардта ӕмӕ цы хуызы уыдис, цы фӕлгонц ын уыдис фыццаг, йӕ уыдӕттӕ. Ма йӕ фыдыбӕстӕ ма рох кӕна. Ма йӕ рох кӕна ӕвзаг дӕр. Ир сӕм кӕсын ӕмӕ алы гыкъына дӕр дзы алы хуызы у. Ӕвӕццӕгӕн сӕ хуызтӕ дӕр цӕмӕдӕр нысангонд сты. У фыццаг ирон адӕм тынг кадджын уыдис мӕнӕ цы хуыз хуыдтой йӕ игӕрхуыз, стӕй сырх къаба. Урс уӕлӕдарӕс нӕ дардтой чызджытӕ. Уый мын Европӕйы культурӕ ныл куы ахӕцдис, уже куы руӕз кодта, йод райдыдтой урс къабатӕ дарын, уый йеддӕмӕ дардтой игӕрхуыз ӕмӕ сырх къабатӕ. Ӕмӕ цы нысан кӕны уыцы хуыз? Аив нымад уыдис ирон адӕммӕ ӕрмӕстдӕр сырх. Ай гыццылӕддӕр уыдис, ома чъизитӕй нӕ кӕны, ӕнцондӕр дарӕн куыд уа, афтӕ, фӕлӕ сырх уыди нымад рӕсугъдыл, чындзыл кодтой ӕрмӕстдӕр сырх уӕлӕдарӕс. Мӕ ис зӕгъӕн ӕмӕ мӕнӕ цӕстдзыд цӕмӕй ма кӕна, куыд ӕй зонӕм. Чи зоны ма дзы ахӕм нысан дӕр уыди. Уымӕн мӕ бон ницы зӕгъын у, фӕлӕ чындзӕн йӕ уӕлӕдарӕс-иу куы скодтой, уый размӕ дӕр ын бирӕ цыдӕр фӕзилӕнтӕ уыдис, бирӕ цыдӕр ӕгъдау, лыстӕг ахӕм митӕ. Ма фӕцӕстыд уа, ма фӕрынчын уа, ну, куырдуаты-иу бирӕ нӕ бадтысты ӕмӕ. Стафатимӕ ӕнӕмӕнг куы сӕ ӕрывӕрдтай ӕмӕ сын куы кастӕн, загътон, Адон, мӕнмӕ гӕсгӕ, алы республикӕты чызджытӕ сты. Не сты. Не сты ирон. Афтӕ ма сӕ нымайгӕ дӕр акодтон. Хай у, мӕнмӕ гӕсгӕ, кабардинаг, хай у мӕхъӕлон, хай у дагестайнаг, хай та ирон. Кӕрдӕгхуыз куыдтӕм фӕкасти, кӕцӕй у кӕрдӕгхуыз? Кабардинаг. Нӕ, уый дӕр ирон чызг у. Сон зӕгъдзынӕн, армукъайы уыдтӕн Налцыччы дыууӕ азы размӕ, ӕмӕ нӕм иу дзы сылгоймаг ӕрбауади, мӕнӕ ацы гыкъынатӕ къаддӕртӕ чи сты, уыдон мӕ разы стъол лӕууынц, мӕн ӕрбауади, Ага. Адонӕн сӕ худтӕ ирон худтӕ сты. Ирыстонӕй стут уазджытӕ, мызон. О, ӕмӕ чидӕр хъуыдис ӕрмдӕснытӕй, мӕ дам, уый уемӕ не рцыдис. Мызон ӕрцыди. Мӕнӕ мӕ фӕсхауон бамбӕхсти. Уайтагъддӕр ӕй базыдтой. Уайтагъддӕр ӕй базыдта. Куыд у, Кавказы цы адӕмыхӕттӕ цӕрынц, алкӕмӕн дӕр дзы йӕ национ уӕлӕдарӕс у истӕмӕй ӕндӕрхуызон. Худты ис ивддзинӕдтӕ. Рахъуыды Кабардайӕн у йӕ подиумӕй хонынц уый бӕрзонд ӕмӕ уӕле цыргъ. Цӕцӕйнӕгтӕн сӕ чызджыты къабатӕн сӕ уӕлдӕстӕ сын нӕй, уыдон сӕ къухтӕм бӕрст нӕ цӕуынц. Уӕд Дагестанӕн бынтондӕрхуызон уӕлӕдарӕс ис. Кӕсӕгӕн иу уӕлдыс нӕ, фӕлӕ йын дыууӕ-ӕртӕ уӕлдыс цас фылдӕр сты, къухмӕ хӕстӕг бацӕуын куы нӕ уа, афтӕ иу цалдӕр вӕййынц. Нырыккон чындзытӕ арӕх фембӕлын чындзӕхсӕвты куы вӕййын, уӕд мӕнӕ ацы уӕлдыстӕ кӕй хоныс, хоныс, уыдон арӕх нӕ вӕййынц бирӕтӕн. Ма уый куыд ивынц, нӕ уый куыд мода. ивынц. Фатимӕ Херсон куы кӕсай, уӕд сӕ алкӕцы гнӕл дӕр ис алыхуызон нывӕфтыд. Уыдон та цы нысан кӕнынц? Алы нывӕфтыд дӕр нысан кӕны йӕхи миниуӕг. Ер ма фӕцӕстыд уа, кӕцы комӕй рацӕуӕг у, цы ахӕм ӕддӕ фӕзилӕнтӕ амонынц, уыцы нывӕфтыдтӕ. Бирӕтӕ сӕ кӕмдӕр нӕ комынц Ирманы гыкъынатӕ чи аразы, уыдон сӕ фылдӕр ӕмбис нывӕфтыд кӕнын комгӕ дӕр куы фӕрӕдийон, уый тӕссӕй. Кӕцӕй рацыдис ӕмӕ Солда ирон чызг нӕу, кӕцыфӕнды комӕй дӕр рацӕуӕд, фӕлӕ йыл уӕддӕр йӕ нывӕфтыдимӕ рӕсугъддӕр фидауы йӕ къаба. Уӕлдайдӕр ма нывӕфтыд фыццаг райдыдтой кӕнын Ирыстоны. Китайӕ куы цыдысты, мӕнӕ сылы хыз куы ластой, сылы куы ластой, уырдыгӕй уӕд уыцы сызгъӕрин дах дӕр уырдыгӕй ластой. Ӕмӕ ис зӕгъӕн, мӕнӕ ацы гыкъынатӕм куы бакӕсӕм, уӕд хъӕздыгдӕр, ӕппӕты хъӕздыгдӕр кӕцы чызг цӕуы, уый нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, о. Кӕрӕй-кӕронмӕ йӕ къаба нывӕфтыдыл кӕмӕн уыдис. Ацы чызг та мӕ цӕстыты. Кӕнӕ та мын хӕй. Ортыл урс дӕ фарсмӕ чи уый дӕр уыдонӕй у. Уыдонӕй нӕ, фӕлӕ мӕнӕ ай та ӕвӕццӕгӕн гыццыл мӕгуырдӕр чызг. Разгом чи у, уый ӕрмӕст ирон адӕмы дзаума нӕу. Ӕппӕт дунейы тынг парахат у. Суанг ма Маврикийы адӕмӕн дӕр разгом ис. Цыбырдӕр сын у, фӕлӕ уый дӕр разгом у. Ӕмӕ хорз цӕмӕй уыдис мын ацы уӕлӕдарӕс, кӕдфӕнды дӕр йӕ бонӕй скӕнын уыдис, мӕнӕ мидӕгӕй йыл чи ис, уый уыдис нӕлгоймаджы хӕдон. Йӕ ном уыди куырӕт. Куырӕт. Ӕмӕ нӕлгоймаг цыфӕндыйӕ дӕр уӕддӕр чызгӕй йӕ уӕхсчытӕй дӕр уӕрӕхдӕр у ӕмӕ-иу сӕ риуыгънӕджытӕ ӕрбайвӕзтой. Уымӕй йыл сбада, зӕгъгӕ, бынӕй та йын куатӕйы хуызӕнӕй зындис. Йӕ уӕлдыстӕ ахӕм къабайӕн сты хицӕнӕй конд. Йӕ бон сӕ рафтауын дӕр у ӕмӕ сӕ бакӕнын дӕр у. Уый тыххӕй нымад у, искуыдӕм куы цӕуа, донмӕ цӕуы, науӕд та йӕхи гыццыл аивдӕр саразын хъӕуӕд ӕнӕуӕлдысӕй афтид разгом ӕрбаппӕрста йӕ уӕлӕ ӕмӕ афтӕмӕй азис, фӕлӕ адӕмы астӕумӕ хъазтмӕ искуыдӕм, ома куы нӕ фӕрӕдийа, уый тыххӕй къухтӕ хъуамӕ уыдаиккой ӕмбӕрзт ӕмӕ сӕ бамбӕрстой афтӕмӕй. Фатимӕ, гердӕм мӕнӕ кӕсын ӕмӕ ма ацы хабӕрттӕ дзурыс, ӕмӕ дӕ цӕст ӕрттивгӕ дӕр кӕнынц. Цы дӕ разӕнгард кӕны, цӕмӕй ацы вот гыкъынатӕ кӕнай? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ацы куыст. Ӕнцон нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Стӕй ма мӕ размӕ свет кӕны, адӕм сыл куы бацин кӕнынц, мӕ сыл куы бадис кӕнынц. Бынтондӕр раст цыма мӕхицӕн лӕвар скодтой, уый хуызӕн вӕййы. Ӕмӕ уый дӕуӕй аразгӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ адӕймаг куы уына йӕ куыст, йӕ куысты уарзондзинад ис, уӕд иннӕ адӕмӕн дӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, зӕрдӕ райы, фӕнды химӕ райсын. Зоны ма афтӕ у цӕгӕй дӕр. Фӕнды ма мӕ цы афӕрсын Фатимӕйы Арсен, куыд ӕй зонӕм, афтӕ ныр Японийы райдыдта хӕрзрӕджы ахӕм бӕрӕгбон, Гыкъынаты бӕрӕгбон нӕ ӕмӕ чызджыты бӕрӕгбон. Ӕмӕ махмӕ дӕр хӕццӕ кӕны тагъд сылгоймӕгты бӕрӕгбон. Ӕмӕ куыд баст сты иумӕ, куыд дӕм кӕсы, ӕмӕ ма нын уыцы бӕрӕгбоны тыххӕй дӕр радзур. Ну, уалдзӕг кӕддӕриддӕр уыдис цардӕмвӕццӕгӕн йӕ райдиан. Ну, ӕмӕ Японийы куы ракодтай, ӕмӕ уым дыууӕ ӕнусы у паддзахадон бӕрӕгбон, Гыкъынаты бӕрӕгбон. Тӕлмацмӕ гӕсгӕ Хинымӕцури хины. Тӕлмацмӕ гӕсгӕ ма йӕ хонынц Алтъамийы дидинӕджы бӕрӕгбон, Гыццыл чызджы бӕрӕгбон, стӕй Гыкъынаты бӕрӕгбон. Ӕмӕ уыдонмӕ цы гъдау ис, йе ргыкъынатӕн махмӕ ахӕм ӕгъдау нӕй. Махӕн ӕрмӕст ирон адӕмӕн нӕ, фӕлӕ Кавказы цӕрӕг адӕмӕн сӕ сӕрмӕ ныхӕстой куклатӕ, гыкъынатӕ, хъазӕнтӕ. Ома, ӕз ма хорз хъуыды кӕнын, мӕхӕдӕг мӕ фыдымадимӕ хъомыл кодтон. Ӕмӕ-иу дыууӕ куы уыдыстӕм хӕдзары мидӕг, уӕд-иу мемӕ хъазыдис. Фӕлӕ мӕн ӕддӕмӕ рахӕссон, мӕ равдисон, мӕн ын йӕ бабуз кодта, зӕгъгӕ, никуы мӕ уагъта. Худинаг у, зӕгъгӕ. Цӕуыннӕ? Ӕмӕ, дам, хӕрзаг ма зӕгъой, нӕ сыхӕгтӕ, нӕ хӕстӕджытӕ, нӕ алыварс чи цӕры, уыдон нӕ хӕстӕджытӕ уыдысты. Ӕмӕ, дам, хӕрзаг ма зӕгъой, а зӕронд бынтондӕр йӕ сӕр зонд фӕлыгъдис, сывӕллонимӕ хъазыныл сбадтис, йӕ хӕдзары йын куыстӕн нӕй, зӕгъгӕ. Ирон адӕммӕ уыди гыкъынатӕ, фӕлӕ уыдысты хъахъхъӕнӕн, хъахъхъӕнынӕн. Ома, уырыссагау зӕгъон, оберегтӕ. Ер мын дзы мемӕ рахастон, о, мын хӕдон ахӕм гыкъынатӕ ауыгътой авдӕнӕн йӕ къухыл, кӕнӕ нывӕрзӕны, кӕнӕ къӕхтырдыгӕй. Уый цӕмӕй ма фӕцӕстыд уа, уый тыххӕй ӕвӕццӕгӕн? Чи зоны, мӕ цӕстцыды тыххӕй дӕр о. Фехъуыстон ма афтӕ, ӕмӕ дзы ме рмынӕй у лӕппуйы фӕлгонц. Ӕмӕ ӕддагон адӕймаг дӕм куы рбацӕуа, уӕд ӕй зона, авдӕны чи ис, уый, ӕмӕ арфӕ кӕнгӕйӕ йӕ бон зӕгъын куыд уа, ома фылдӕр лӕппутӕ уӕм горӕтты, уӕ мыггаг бӕркадджындӕр уӕд, зӕгъгӕ, науӕд чызгӕн раарфӕ кӕнын. Фӕлӕ ма куыдӕй, ӕрмӕст адон нӕ, фӕлӕ ма сыл мын ахӕм къокоратӕ дӕр-иу сауыгътой. Адонӕн та цы нысан уыди? Кӕд ӕй сымах дӕр кастыстут ирон аргъӕутты фыст уыдис, кӕддӕр хӕхты куы цардысты ирон адӕм, уӕд нӕ сыхӕгтӕ уыдысты иннӕрдӕм зӕвӕтджынтӕ кӕй хонынц, хе уыдон. Ӕмӕ-иу куыд сыхаг, афтӕ, дам-иу хӕдзармӕ дӕр бацыдысты ӕмӕ хӕдон ауыгътой авдӕныл цӕй тыххӕй, мыййаг, дам, иннӕрдӕм зӕвӕтджын йӕ лӕппынимӕ куы ӕрбацӕуа. Хистӕры ныхмӕ йӕ нывӕрзӕн цыргъаг сывӕллонӕн, фӕлӕ сывӕллоны ныхмӕ та мын йӕ дон лӕппыны ныхмӕ. Ома йӕ дзӕмбытӕ дзы ныссӕтдзысты, ай та бындах у, ӕмӕ йӕ сывӕллонмӕ нал равдӕлдзӕнис, зӕгъгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фыдӕлтӕ тынг зондджын уыдысты. Зондджын адӕм уыдысты, хъахъхъӕнын зыдтой сывӕллӕтты дӕр, алцыдӕр. Хъазынмӕ та нын уыдис мын ахӕм гыкъынат, ӕз дӕр ма дзы хъазыдтӕн. Дыууӕ къӕцӕлы-иу кӕрӕдзиуыл сӕвӕрдтой ӕмӕ сӕ бабастой хъӕддых, ӕмӕ уый фӕстӕ цы дын радтой, кӕнӕ дур уа, тымбыл дур, кӕнӕ цӕппузыр дӕр-иу кодтой исты хъуымацы йӕ тухмӕ йын дзы сӕр бӕрӕг скӕ, сӕрбӕттӕн ын, науӕд та исты худгӕн, ӕмӕ исты хъуымацы гӕбазӕй та йын къабагонд исты сеткӕ ӕмӕ йой дӕ хъазӕн уыдзӕнис. Тынг цымыдисаг хабӕрттӕ. Ӕви фыццаг-иу ахӕмтӕй хъазыдысты сывӕллӕттӕ, ну, уже куы рахъомыл сты, уӕд. Ахӕмӕй тынг дзӕбӕх. Оберег цӕй тыххӕй у адӕймаджы фӕлгонцы хуызӕн, уый, фӕлӕ йын цӕсгом нӕй. Ома, адӕймаджы хуызӕн куы нӕ уа, бынтондӕр искӕй портретон куы нӕ рауайа ӕмӕ дзы мацы райса, мацы райса, уый тыххӕй. Бузныг дын, Кодтой ма сын мын афтӕ цӕхгӕрмӕ цыдӕр ӕндӕр хуызӕн дахӕй зылын хахх. Стӕй вер мӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ, ай дӕр зылын хаххы хуызӕн нӕу. Ӕмӕ чи зоны, мӕ афтӕ куы арӕзтой, ахӕм хъазӕнтӕ куы арӕзтой, уӕд сывӕллӕтты дӕр уӕллаг хъарутыл ӕфтыдтой. Бузныг дын, стыр бузныг, Фатимӕ, тынг цымыдисаг хабӕрттӕ базыдтам, ӕнӕмӕнг. Мах дын зӕгъӕм стыр бузныг, кӕй саккаг кодтай абон нӕ равдыстмӕ. Дзӕбӕх у, стыр бузныг. Стӕй ахӕм стыр куыст кӕй кӕныс, Фатимӕ, ахӕм у зонындзинӕдтӕ кӕй амоныс. Стыр ӕмӕ рӕсугъд. Рӕсугъд, о, стыр бузныг дын, Фатимӕ. Миттайы ихсайы фӕхъулон ис зӕхх, йӕ цӕгат фӕзӕйнад, йӕ хуссар фӕцъӕх. Рауары мӕ уайтагъд атай, тагъд рӕстӕджы уӕддӕр дзывылдартӕ ӕртӕхдзысты, уалдзӕг йӕ бартӕ йӕхимӕ барджынӕй райсдзӕн. Рӕстӕгӕн бауромӕн нӕй. Зӕрдӕ дардзыстӕм ууыл, уӕдмӕ та уал мах архайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ уарзон телнадмӕ кӕсджытӕ сӕ райсомтӕ махимӕ хъармдӕр ӕмӕ райдзастдӕр куыд ӕрвитой, уый. Иттӕг раст Арсен, бузныг уын, ацы райсом немӕ кӕй уыдыстут. Амондджын ӕмӕ зӕрдӕрухс ут. Нӕ ног фембӕлдмӕ. Мах та уал кӕдӕм? Байхъусӕм ӕмӕ бакӕсӕм. Ӕз дӕуӕн лӕвар кӕнын стъалытӕ, Ӕз дӕуӕн лӕвар кӕнын мӕй. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕйы зарджытӕ Зарын ӕрмӕстдӕр дӕуӕн. Ды мӕнӕн мӕ сӕрдмӕ ӕрбахызтӕ, Ды дӕ хуыцауы лӕвар. Ды мӕнӕн мӕ зӕрдӕйы ахызтӕ, Нал дын ис рахизӕн, нал. Дӕу тыххӕй, дӕу тыххӕй, ӕрмӕст дӕу тыххӕй ӕрзилджынӕн а дунейыл, ӕрмӕст дӕу тыххӕй, ӕрмӕст дӕу тыххӕй. Ӕнӕ дӕу мӕнӕн мӕ зӕрдӕ ӕрлӕудженис йӕ кусынӕй, сӕмӕдын зӕгъон, ныхӕстӕ нал ис мӕнмӕ. Ды мӕнӕн дӕ фӕсӕг мӕ уалзӕг дӕр, ды мӕнӕн дӕ зымӕг мӕ сӕрд, ды мӕнӕн дӕ кӕвдау куы уара, уӕд ды мӕнӕн дӕ мӕ фыццаг мард.